Francisco Guterres Lú-Olo husu ba timoroan hotu atu fó liman ba malu hodi liberta povu husi kiak. Prezidente Partidu Fretilin Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak ne'e iha aniversáriu Fundasaun Fretilin ba dala 50 iha sábadu loron 21 fulan Setembru ne'e. Lú-Olo hateten, servisu Fretilin nian seidauk remata, tanba seidauk liberta povu husi kiak no mokit. Nune'e, nia husu ba povu Timor-Leste tenke kontinua hamutuk, tanba Fretilin iha lejitimidade istóriku luta nian. No Fretilin hakarak ukun liuhusi lejitimidade demokrátika povu tomak nian. Libertadór nia rai ida. Ohin loron, ita hotu iha misaun boot ida iha ita-nia kabaas. Tantu na'i-ulun sira, komu até partidus polítikus. I partikularmente ba ita Fretilin, ne'ebé ita-nia misaun seidauk remata. Ita-nia servisu seidauk remata. Sei iha nafatin ita-nia kabaas, tanba ita seidauk liberta ita-nia povu ida-ne'e. Liberta ita-nia povu husi kiak, husi mokit, ita seidauk liberta. Tanba ne'e duni, ha'u apela nafatin ba kamarada sira hotu. Hanesan prezidente do partidu, atu ita hotu tenke fó liman ba malu nafatin. Atu bele hamutuk, hodi bele hamutuk, halibur ideia hamutuk. Para atu liberta ita-nia pátria ida-ne'e. Primeiru de tudu, maka ida-ne'e, ita harii ona Estadu ida de direitu demokrátiku. Ne'ebé define ona organizasaun podér polítiku nian, Estadu nian. No mós oinsá prosesu ne'ebé maka lori ita para atu bá asume podér polítiku ida-ne'e. Ita hotu hatene ona katak Fretilin iha lejitimidade istórika luta nian. Maibé Fretilin hakarak mós atu ukun liuhusi lejitimidade demokrátika povu tomak nian. Bainhira hili nian para atu bá kaer ukun. Ida-ne'e maka Fretilin hakarak. Tuir Lú-Olo, Estadu ida bainhira atu asume ninia papél, oinsá mak bele liberta ninia povu tenke iha vizaun ne'ebé naruk. Estadu ida bainhira atu asume ninia papél ida atu liberta povu, atu liberta povu ida-ne'e dala ida tan. Ha'u hakarak atu hateten katak liberta pátria presiza hanoin ida. Presiza iha vizaun ida hanesan mós ita-nia líder sira ne'ebé mate tiha ona. Vizaun para atu bá liberta ita-nia pátria, vizaun ida agora daudaun para atu bele liberta ita-nia povu. Liuhusi hanoin ida ne'ebé dook, hanoin ida ne'ebé boot, hanoin ida ne'ebé naruk para atu bele liberta ita-nia pátria. Ha'u hakarak atu dehan katak é presizu ita hotu-hotu asume kompromisu polítiku ida boot tebetebes ba ita-nia rai ida-ne'e. Se ita hakarak de'it dehan katak atu halo fó edukasaun di'ak ba ita-nia povu, ita hakarak duni edukasaun kualidade ba ita-nia oan sira, para aban-bainrua bele sai matenek liu ita hotu. Entaun ita tenke define polítika ida klaru, polítika ida loos, polítika ida ke forte. Ita hotu-hotu tenke kaer tuir ida-ne'e para atu la'o ba oin. Se ita hakarak ita-nia povu ida hetan saúde di'ak para atu bele sira mós partisipa iha dezenvolvimentu nasionál nian, entaun é presizu kria mós sistema de saúde ida ke di'ak, funsionál, para atu bele hadi'a ita-nia povu ida-ne'e nia saúde, hodi nune'e sira hotu bele partisipa iha dezenvolvimentu. Se ita hakarak ekonomia ida forte, ita lori ita-nia povu ida-ne'e oinsá maka atu bele partisipa iha ekonomia, vida ekonomia ita-nia rai ninian para atu bele buras la'o ba oin. Órgaun hotu-hotu tenke la'o tuir Konstituisaun no lei haruka. Tanba Konstituisaun hateten ona, Estadu rasik tenke hakru'uk ba lei ne'ebé iha ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.